Ég ætla að gera sama og hérna megin. Þetta mjög einfalt. Þetta, ég ætla að nota þetta sem dagförðun og kvöldförðun. Það engin ælænar eða neitt. Þetta bara skikkingin, ég ætla að sýna ykkur það núna. Ég byrjaði á að nota þennan hérna. Hann heiti Brúle, hann svona kampavíns, svona kampavíns ljós. Þetta bara svona base, grunn ljóslitur, svona pensil. Sett bara á augnlokið. Ég búin að grunna með paint pot, painterly, sem að gera augnskuggana miklu fallegri og drefu miklu meira litina fram. Maður verður eiginlega að nota svo leðis. Annars kemur þetta aldrei jafnvel út. Svo ég með svona pigment, svona frá MAC, sem að það til alveg, ég gerði svona með koppering daginn. Þetta hérna svo, þetta hérna þetta tan, þetta svona gilt pigment. Ég ætla að taka það á þennan pensil og setja hérna yfir augnlokið. Þetta ekkert smá flott pigment. Það líka þetta bleita bustan og setja það síðan á. Þá verður það eiginlega meira, þá kemur mig glimmeri meira fram. En ég ætla bara að nota hann svona núna. Sjáðu, hvað, þetta dregur svolítið augnlokið fram. Af því að ég með svolítið lítil augnlok, þannig ég vil fá meira svona shiny á augnlokunum, þá dregur ég meira fram. Og svo tók ég lit sem að heitir Coppering. Nógsta flottur. Hann svona brons appi sínu gulur einhvern veginn. Það þessi hérna. Hann geðvegur. Þetta allt augnskuggar frá MAC. Og ég tek bara svona busta 217 og set smá bustan og fer hérna í aðeins fyrir ofan krís hjá mér af því ég vil eiginlega ekki að fara ómikið á augnlokin af því ég vil ennþá draga augnlokin mín fram en eða þú ert með fullkomin augu og jafnstór augnlok og hérna þá bara ferði henni í krísið og gerir þetta alveg en ég er að gera þetta aðeins fyrir ofan og bara fara hérna og blanda svolítið. Svo ætla ég að taka svona pensil, þetta svona blönduna pensil og ætla að taka lit sem heitir Twinks, hann svona brún og setja hann hérna aðeins frá hann og fyrir neðan það sem efist þarna gera bara svona. Bara smá hérna. Það er að koma svona. Svo ætla ég að taka smött alveg dökkbrúnan og gera aðeins meira dramatík hérna. Það þarf ekki, það líka þetta blandi þetta meira, það var þetta minna. Bara hérna með smött og aðeins meira pensilinn og ætla að taka smá hérna niður. Svona. Þá er þetta bara komið. Þetta er alveg bara tilbúið. Svo ef maður vill draga meira fram hérna, þá hægt að taka svona lítinn pensil og einn lit sem heitir nælón, hann svona gul. Það þessi hérna. Tek hann og seta hann smá hérna. Hérna. Og þetta fara smá hérna. Og ég tók bara svartan blýjant, þessi hérna heitir Smolder frá MAC og ég fór eiginlega bara svona hérna á milli augnanum á mér til þess að aðeins maður þykir það aðeins og þá tengist þetta betur en þegar maskarnir komin. Ég fór bara smá hérna. Þetta er bara svona smá til þess að gera svona aðeins meira. Svo tók ég bara maskara minn. Ég elska þennan hérna, Sumptuous frá Estée Lauder. Ég fekk þess að prufu og mest hann æði. Og svo setjum bara maskara. Gott að fara alveg hérna og svona, alveg hérna í kvikuna og draga út og niður líka. Ég ger oft bara svona smá. Svo er þetta að bæta maskara aftur og aftur að þú vilt fá meiri dramatík og setja þessu augnhár.
en ég seti ekki augnhárana. Svo tek ég hvítan blýjant oft og set hann hérna inn í augun. Þá stækka ég augun og dreg meira fram, verður þetta meira svona fest. Það líka að setja svartan blýjantinn í augun, þá verður það náttúrulega meira dramatíst. Og svo ég bara með bleikan gloss frá hérna MAC. Þetta bara svona bleika gloss. Og alltaf vera... Þetta svona hérna. Svo getum að tekið það, gert svona. Það var þetta tilbúið. Ég vonaði að sjá þetta. Það var mjög einfalt og mjög fljótförðin. Bara að spyrja mig að það eitthvað. Bye!